Selanjut, leq dalem kitab Aqidatul Awam masih saq tekarang isiq Syekh Ahmad Marzuki Al-Malik. Beliau muq tulis oleq bait ke-43 bekiq bait ke-44. Napi basen? عائشة وحفصة وسودة، صفية ميمونة ورملة، هند وزينب كذا جويرية، للمؤمنين أمهات مرضية. Niki sebiniq-sebiniq Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq tesebut di dalem kitab Aqidatul Awam. Bait niki muq jelasang araq siwaq sebiniq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndeq naraq tame Siti Khadijah bekiq Zainab binti Khuzaimah. Karena saq siwaq niki temani Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai beliau wafat. Dait status sebagai sebiniq Rasul masih. Adapun Siti Khadijah, jaq, beliau meninggal, ie ampoq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bejangkep kance sebiniq-sebiniq saq lain. Mule jaq sebiniq Rasulullah cuma Siti Khadijah, Siti Khadijah wafat, lalu Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bejangkep kance sebiniq-sebiniq saq lain. Jari, sebiniq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq pertame adalah Siti Khadijah binti Khuwailid. Beliau nike anuq bebeluh, muq due kelin bejangkep, due kelin merariq, sendeqman bejangkep, sendeqman merariq kance Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selakiq saq pertame, yakni Abi Halih Al-Tamimi, muq saq kedue Oteaq Al-Makhzumi. Laguq beliau pun menjandan, jari beluh saq sugih. Ie taoq jari buruh Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq Siti Khadijah. Muq akhir, karena kejujuran Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Siti Khadijah pun jatuh hati, muq milin bejangkep merariq kance bin tiang pelungguh senamian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq mahar mas kawin 20 ekor unte beaq. Muq usia Nabi Muhammad 25, Siti Khadijah 40. Laguq pendapat Ibnu Ishaq jaq 28 tahun. Nah, niki sebiniq saq pertame Baginda Rasul. Muq saq kedue, yakni urutan saq kance bejangkep adalah Saudah. Saudah binti Zam'ah. Muq usian beliau wah 60-an taun, ie ampoq ente tikah, ie ampoq bejangkep, ie ampoq merariq kance Baginda Rasul, wah lingsir. Karena selakiqn saq sendeqman bejangkep kance Nabi, pasingan ie adalah Sakran bin Amrun. Laguq beliau ninggal waktu perang, muq usian Saudah nike 60-an taun, laguq en telindungi siq Baginda Rasul, make tetikah merariq kance Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq ketelun Siti Aisyah, yakni bijen siq Abu Bakar. Enggaq saq gadis, saq perawan, sebini Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq base leq dalem kitab niki 400 dirham, ie jari mas kawin. Muq taoq ente kawin masih gati bajang. Araq saq bebase, waktu ente kawin masih usie 6 taun, laguq taoq ente gauli waktu berusie 9 taun. Araq saq bebase ulama, taoq ente kawin waktu usie 9 taun, taoq ente gauli, taoq ente tebarengi kance Baginda Rasul, isiq Baginda Rasul usien antare 12 taun sampe 15 taun. Niki menurut Abbas Mahmud Akkad. Muq saq keempat, Zainab binti Jahsyin. Aran selakiq sendeqman karena beliau nike adalah bebelu. Yakni Zaid bin Harisah, ie aran selakiq sendeqman bejangkep kance Nabi. Laguq karena darah biru Zainab bin Jahsyim nike, akhir ndeq semen minder selakiq, muq beseang. Beseang nike, nemenah beseang, Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ie tikah, ie kancen merariq, ie kancen bejangkep. Niki saq keempat. Saq kelime, Ummu Salamah. Ummu Salamah atau tesebut aran endah Hindun binti Abi Umayyah. Muq Hindun niki pun sanget siq linsir, wah toaq. Muq due kali telamar siq Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndeq semen toaq laloq. Laguq kedue jaqn ie ampoqn milih. Muq isiq temahar sejenis mangkok, ye base niki. Sejenis mangkok. Selakiq sendeqman beliau bejangkep kance Nabi adalah Abdullah bin Abdul Al-Asad. Muq bijen araq empat. Waktu nike selakiq meninggal waktu perang Uhud. Muq Baginda Rasul ie lindungi, ie ampoqn tetikah ataupun merariq. Urutan saq keenem adalah Hafsah binti Umar. Selakiq saq sendeqman bejangkep kance Rasul, yakni Khunais bin Khuzaifah. Hafsah niki bijen isiq Sayyidina Umar, binti Umar. Mahar beliau araq 400 dirham. Muq saq kepitu Ramlah binti Abu Sufyan atau Ummu Habibah. Selakiq sendeqman bejangkep kance Nabi, aran selakiq yakni Ubaidillah bin Jahsyim. Saq kebalu Juwairiyah ataupun sebut aran Barrah. Barrah nike adalah bijen siq Haris binti Harith. Awal beliau nike tawanan perang karena abah, bapaq, amaq, mamiq muq lawan Baginda Rasul ataupun Islam berperang, laguq kalah muq tetawan. Sehingge Rasulullah sendiri saq tebus atau bayar mukatabah 9 tail emas. Muq merdeka, muq tenikah, merariq, bejangkep kance Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saq kesiwaq Safiyah binti Huyai. Muq lumayan cantik basen leq kitab niki. Inges niki. Safiyah niki muq ie siq girang cemburu istri-istri saq lain, terutama Siti Aisyah, karena inges. Ye basen. Karena beliau nike adalah keturunan Nabi Harun dan Nabi Musa. Selakiq sendeqman aran ie Kinanah bin Al-Rabi. Sebiniq saq 10 malik araq sebut aran Zainab binti Khuzaimah. Beliau temani kenceang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam araq 2 taun 3 bulan, muq ninggal. Ie ampoq ndeq tesebut leq bait syair saq baruq nike oleh kitab Aqidatul Awam. Muq saq urutan ke-11, yakni Maimunah, sebiniq saq paling terakhir nikah ie siq Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Maimunah binti Harith. Muq jari kelueq sebiniq Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq temani beliau waktu hidup, irup, araq siwaq, yakni saq leq bait syair baruq tebace nike, saq tinggalin beliau ninggal, yakni Siti Khadijah bekeq Zainab binti Khuzaimah, due, berarti masih kari siwaq. Muq araq endah sopoq budak tesebut aran Mariah binti Sama'un, budak saq tenikahin isiq Baginda Rasul, yakni hadiah oleh Muqawqis, penguasa Mesir. Beliau ie temauq bije saq tesebut aran Ibrahim, Mariah bin Mariah Al-Qibtiyah. Muq terakhir jaq araq due nine saq sampun bejangkep laguq teseang siq Baginda Rasul. Saq pertame Asma binti Al-Nu'mah, saq kedue Amrah binti Yazid. Tabiat kurang bagus, ndeq solah.